La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Mercamaya, un homenaje a los mártires del Evangelio en Bolivia. Una historia del trágico asesinato de nuestros hermanos en Cristo, muertos en la forma más inhumana por la vorágine de las pasiones de la intolerancia. Jiwatanakarux uñjt'u, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqiru uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Mercamaya. Catavi markana, yaqha iglesia evangélica utt'asiwayatapatsti, 10 urunakaruxa, uka qhuya minanakankiri waynanakaxa, agosto 6, 5, 6, 7 urunaka feriado utjkipanxa, Oruro markaruwa, paykuti congreso utjatapata ayuthapiñataki sarapxi. Uka congresosti, Oruro markankiri Cristo Resucitado iglesiana jawsayatawa. Pastorapasti, reverendo Norman Doves sutiniwa. Qhuya minankiri creyente waynanakasti, wali k'uchikipuniwa, wali suma q'uchunaka q'uchusisa, Oruro markaruxa sarapxi. Oruro markansti, Norman Doves, misionero pastoraxa, wali k'uchikiwa, Oruro markankiri cristiano waynanakampi katuqañataki suyapxaraki. Bienvenidos. Wali kutapxtaxa. Pastor Norman. ¿Cómo están? Buenos días, pastor. Bienvenido, hermano. Wali kutapxtaxa, pastor. Waliki, hermano. Waliki, hermano. ¿Cómo está usted, hermano? ¿Cómo está? Pase, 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 hermano. Oh, pastor Carlos Meneses, ¿cómo está usted? Waliki, waliki, pastor. Waliki. Bienvenido a Oruro. Waliki, sí, pastor. Waliki, waliki. ¿Kunjamaskis iglesia Llallagua? Ah, waliki, uka hermanonaka sarantaski, nayraru sarantasipta, hermano. Oracionampi yanapt'apxitataw, pastor. Oh, orañaniw Diosaru, khä suma awkixa jiwasaru yanapistaniwa, diácononakasti kunjamasipkisa. Ah, walikisipki jupanakax, wali k'uchikiw sarantapxi nayraru, pastor. Waliki, waliki, kusisiñawa, jichhaxa aka urunaka, akana convención regional qamarawayapxañäni, waliki jutapxtaxa, waynanaka. Pani pastoranakawa jikisipxi. Pastor Norman Doves, Canadá markata purt'aniri wayna pastor. Uka pastorasti Cristo Resucitado iglesia sarayiriwa. Ukxarusti Carlos Meneses, Llallagua iglesiankiri wayna pastoraraki. Niyaki Oruro markana jikisipxasasti, akham sasawa purapata parlt'apxaraki. Pastor Carlos Meneses, nayaxa jumampimay parlañ munta, jumaxa aka Cristo Resucitado iglesiaru jutxäta, wakichasisktati jutxañataki? Walikiw, pastor Norman, nax kun jak'uchi jutawayä aka iglesiaru jutawayä aka hermanonakampi. Waxa Diosan voluntadtapachaw, hermano pastor. Kunja kusisiñasa, pastor, jumaxa naya lanti sayt'ata aka Oruro markana, nayaxa Diosan voluntadpata Cochabamba markaru sarä, seminario teológico directorañataki, jumawa naya lanti sayt'ata. Waliki, pastor, waliki, pastor. Nayax k'uchikiw jutawayä aka iglesiarux, aka hermanonakamp ukamkiñatakix, pastor. Waliki, waliki, pastor Carlos, Llallaguankiri hermanonakax kamsapxisa jumatxa? Walikiw hermanonakax khä Llallaguanxa. Hermanonakax walikiw sanutasipki nayraqataru. Jumarusti jaysapxtamti jutxañamataki? Jis, pastor, jupanakax acuerdokipxiw, walikipxiw, jutxañatak nayana aka iglesiarux, pastor. Diacononakasti kamsapxis jupanakaxa? Uka diacononakax walikiw, k'uchikiw, lideranakaw sarantayapxäsi jupanakax, aka iglesia khuri Llallagua markan, sí, pastor. Jupanakakiwa juma lanti sayt'apxarakini, jay. Jis, pastor, ukhamaw, pastor. Waliki, waliki. Kunjamasipkisa mirq'a mayankiri hermanonakaxa? Mirq'a mayan hermanonakax wali k'uchikiw sarantapx Diosan nayraqatapanxa. Jupanakax walikiw sarasipki, hermano pastor. Waliki, kunja kusisiñasa, nayaxa sarañ munirista jupanakampi qamaniñataki. Sí, pastor. Sarañäniw, uka 8 de agosto, ukanukaw mä reunión utji, ukar sarañän, pastor. Waliki, nayaxa sarañ muntwa ukaru uñjiri, uka hermanonakaxa jutasipkiti Llallagua iglesiaru? Jutasipkiw, pastor, jutasipkiw, waliki k'uchikiw jutasipki, pastor. Ukhamaxa sarañäniwa, kuna uru sistasa? Sí, 8 de agosto, pastor. 8 de agosto, pastor. Uka uruxa waliki, película apañäni. Mirq'a mayankiri waynanakaxa pelot anatasipkäna kanchana. Ukhamaruwa mä akatjamata, mä qawqha jaqinakaxa chhukxatapxi. Ukatsti, Fructuoso Toribio creyentin utapkamawa alist'apxi. Hermano, arkanipxitiwa, arkanipxitiwa. Kunka, kunka, khitis arkanipxi, hermano? Uka creyentenakasti, uka jan wali jaqinakana, mä akatjamata utaru chhukt'ataxa, wali chuyma ust'atäpxiwa. Ukatsti, janiti jiwasataki justiciaxa utjkaspa, kunapachkamasa ukham jisk'achatäpxani, sasinawa aruskipapxi. Hermanonaka, kunapachkamarak jiwasanakasti aka jaqinakampisti ancha jisk'achayaskañänisti. Janiw akax walïkaspati, kapasakiw jupanakax jiwasanakaru jan walt'ayiris jutxistaspax, hermano. Bueno, nayax siristwa jiwasanakax mä formasna mä comisión, Nucia markar sarañataki y yatiyañataki policiaru. Ukax walïspaw, hermanonak, jumanakax kamsaptasa. Jis, hermano, nayaxa askiw sirist uk, porque jiwasatakix justiciax utjaniw, Hermanonak kamisakiraki jiwasast ukham jiwthapiyañ munxsistas, jan waljamakiw nayatakix, hermano. Ukapï nayax wal llakistxa, hermano, akham jaqinakax jiwas contra p'atasxatapaxa. Janipuniw akchas walïkitix, hermana, kamsaptasa. Jis, hermanonak sarañasa jiwasa justicia utjañapaw, kamisarak ukham lurapxarakistana. Entonces, ukhamax nombrt'asiñäni mä comisión. Walispa ukhamax, hermano, khitrak nombrt'asnasti? Nayax sirist aka hermano Pedro nombrt'aspa. Jis, hermano. Bien, walikini entonces, pero walispawa maynimpi nombrasiñ mä mayni compañero. Jis, ukaxa walispa, paninipuni walirakispa ukhamaxa, hermano Franciscompiya, ukhamax panini waynapurasipkarakstaxay, ukax sarapxasma, hermano. Waliki, hermano. Hermano, walikipunïskani ukaxa. Ukhamaxa arumanti alwata policía yatiyirix aka 11 tuqur sarawayapxät, hermanonaka. Ukham jayp'untawayxipansti, uka sábado arumaxa, Oruro congresonkiri cristiano waynanakaxa, wali k'uchhikirakiwa maymaya q'uchhunaka q'uchhusipki. Chiqpachapuniwa Diosan qullan ajayupaxa uka waynanakan congresopanki. Tatitur jan iyawsiri waynanakasa uka arumaxa Cristoru iyawsapxarakiwa. Yaqhipanakasti juk'ampi Tatitur arkañatakixa maya kutimpi arsupxaraki. Hermanonak, wali kusisitaw aka ratun jikxatasta, wal yuspagata kuntixa aka mensajenakan uk misionerox sapxitu sarapxam Diosar arkiri sas, ukat nax wal kusisita jikxatasta, chuymas wal ch'axt'ayt'chayp'ux ukat sarantaskakiw Diosan qhipapat Tatitux wal yuspagarañax wakisixa. Nayarus uka pachparakiw, nax ukhamarak arst'awañ muniristxa, nayax Tatitun thakipan saranta, arunakapampiw ch'amañchasiw, wakicht'asiw, juk'ampiw estudiaris sarax, nayax leyins qillqanch yatiskarakstxay. Nayaxa aka waynanak taypinx siristwa, q'uchuyañanaks yatiqäwa, wali sum yatiqäwa, ukatxa waynanakampi sarantapxañäni, y nayax uk sirista Tatujar yuspagarta, nayan chuymaxaru llamkt'itu, ch'allxtitu arunakapax. Nayarusa, naya sutiya Juliawa, naya wali chuymampi katuq Diosaru, thakipar sarapiniwa, trabajañäni jovenampi, k'uchuñäniwa, wal k'uchuñäni, hermanonaka. Uka waynanakaxa Diosan ajayupampi phuqt'atäpxiwa. Ukhama Diosan ajayupampi phuqt'atäsasti, wasitsa q'uchuñxa munasipkakiwa. Uka waynanakaxa Diosana jayupampi phuqt'atäsaxa, arumpaqarisa q'uchhurjamakïsipkiwa. Niya chika jak'ärumäxiwa. Oruro markana thayätapatxa, Orurunkirinakaxa thiyapat ikiñankxapxi. Congresonkiri waynanakasa, Riki colegio yatiqañ utana phuqstataw samart'asipkaraki. Uka uru pelotat anatir waynanakaxa, qaritampisa suma ikt'atäxapxiwa. Uka anuru awullirxa mayni sapakiwa uka Riki colegiona ikirinakatxa ist'i. Kunatsa jan ikthappacha. Ay, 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 puraka, purakarak susutuxa, kunatrawspachitu, ay, ¿qué será? Ay, kuna anurakipacha, amusaliqarakis awullixa, ay. Llallagua iglesiankir waynanakaxa, Riki colegiona mä jach'a yatiqañ utankapxiwa. Ukat jak'ansti, yaqha jisk'pacha utanxa, sapakiwa pastor Carlos Meneses ikiski. Purak usumpi jan ikthapiri Alejandro López waynaxa, Epifanio López jilapampi punku jak'anikipxi. Uka uñkatasipansti, Sabino Quiroga, Hermógenes Condoriti, yaqha waynanakampiwa ikipxaraki. Anqansti juyphi thayaxa ch'uñt'ayarakiwa. Uta punkuxa suti jist'antatawa thayamp jan mantañapataki. Alejandro López waynasti ikiñapanxa, purak usumpixa maysar maysaruwa qurumnaqi. Ch'amak laxa arumawa. Alejandro Lópezaxa janipuniw ikthapkiti. Chika arumpasäxiwa. Ikich'uqir tataxa uks aks uñanaqi. Thiyapat ikirinakaruwa uñanaqi. Ikirinakasti jan unxtayawa ikisipki. Kunjamataksa ikirista sasaxa, kunaymanwa Alejandro López waynaxa amuyupan lup'i. Ukatsti punku tuqiruw uñti. Uta punkux mä katjamata jist'artani. Amuyupanxa urunjamaw qhanartawayi. Pä nayrapasti p'arikiw uñatati. Mallq'a samanapasti wañkatarakiwa. Janiw samskiti. Khitis mantani. pastorawa. Carlos Meneses pastorawa. Ikirinak taypi mantawayi, pura pamparas qunt'ata. Ukatsti, chika chikaruw sayt'i. Anqatxa sumaw qhanax qhanantani. Pastorasti, ampar qunt'atpachawa, ikirinakaru uñjasiyi. Ukham maynit mayniru uñarasasti, Alejandro Lópezaru uñti, ukham uñkatatasti, Alejandro Lópezaxa arsuskasaw jan aruni, amutur tuku. Amuyupax ch'amakt'iwa. Janiw kunankatsa amuyaskiti. Amuyu chhaqtataw tukuwayi. Ukat jaypacharusti Alejandro Lópezaxa ikits p'arxtkaspasa ukhamawa amuytatasiwayi. Jinchupas inap'arikiwa. Wasitat uñanaqarakiki. Ukhamaruwa jinchupax mä akatjamata wali jayaru ist'i. Alejandro López waynana, qarit janchipaxa ina tisüw tukuwayi. Purap nayranakapasti juk'atjam, juk'atjam ch'irmthapiwayi. Ukatsti jan unxtkayawa ikt'awayxi. Sum sum ikt'kasasti, Alejandro Lópezaxa mä samk samkasi, uka samkax amulljayiwa. Alejandrox samkaskiwa. Kunaskamasta, Alejandro? Alejandro, kunaskamasta? No, no, no. Alejandro, kunaspasi? Sartam, Alejandro. Kuna uraxpachasa? 6 horas alwaxiw, Alejandro. Kunasa amulltam? Ay, samkastwa. Kunaras samkasta? Alejandro López waynaxa, kuna samksa samkpacha, akxarunwa ist'apxañäni. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata 8 atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjtwa. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Lirq'i amaya. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.